Hello and good morning to all of you. So this is the third type of cash book, that is three columnar cash book. And friends, no need to tell you that this is the most important type of cash book, because if this cash book is clear, then I am sure you will find a simple cash book, two columnar cash book, all types of two columnar cash book. You will find it very easy. In fact, three columnar cash book is prepared on the basis of simple and two columnar cash book. That means તમને જો એમાં ગ્રીપ કોન્ફિડન્સ હોય, then this also you will find it very easy. Okay, there is nothing new as far as the table is concerned. Just we have to add one extra column on both sides. So total number of columns in three columnar cash book will increase to 14. હવે જો what is the specimen? Three columnar cash book, that is cash, bank and discount. So here there will be three amount column on both side, okay, receipt side as well as on payment side. On receipt side we have discount allowed, cash and bank. On payment side we have discount received, cash and bank. The rest of the column, date, receipt number LF, date, payment, voucher number LF, that is similar in all the types of cash book, that you keep in mind. Okay, now the concept is very simple. If money is received, it is recorded on receipt side, and if money is paid, it is recorded on payment side. If money is received in cash, so it is recorded in cash column. So bank થી receive થયું તો બેંકમાં, same is applied for payment. If cash payment, in cash column. If payment through bank, then in bank column. When we are receiving money, discount is allowed, so that is recorded in discount allowed column. When we are paying money, discount is received, so that is recorded in discount received column. So this is the basic concept of preparing three columnar cash book. Okay, now let us practice a sum to get better idea. Example number 6, mark this as very important. From the following transactions, prepare three columnar cash book of Sri जेठालाल. बराबर છે? जेठालाल नाम तो सुना होगा, बराबर? तारक मेहता का उल्टा चश्मा. गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स ની cash book તમારે બનાવવાની છે, બરાબર છે? So in one page you prepare the specimen of three columnar cash book. It will be little bulky. So what you can do, you can use your pin page. Pin page જે હોય એમાં તમે બનાવી શકો કે ભાઈ આ બે પેજ છે. This is page number 1 and opposite page number 2. So this side you can have this 7 column, on another page you can have this 7 column. તો એવી રીતના pin page તમે જો use કરશો તો you will find it very comfortable to draw three columnar cash book. Okay, એક પેજમાં શું થશે કે it will be little congested and bulky. So advisable, but you have to use pin page, not આગળ પાછળ. Pin page means side by side. Okay, chalo, so I hope you have understood this and you have prepared the table. Now let's begin with the transaction number 1. Opening cash balance 10,000 and overdraft is 4,000. As we discussed earlier, cash balance is always recorded on receipt side. Bank balance હોય તો receipt, overdraft હોય તો payment. Here there is overdraft. So how to record the first transaction? Two balance brought forward in cash column 10,000. Okay, while in bank there is overdraft, so payment side by balance brought forward in bank column 4,000. Okay, for one transactions correct recording you will get 1 mark. એટલે બહુ ધ્યાનથી આ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ તમે સમજજો. ઓકે, ચલો, સૌથી પહેલું ટ્રાન્ઝેક્શન્સ કોની સાથે થયું? ગુડ્સ ઓફ 3,000 પરચેસ ફ્રોમ અયર એટ 10% cash discount. Check issued of the necessary amount. ઓકે, બબીતા's husband. ઓકે, અયર પાસેથી ગુડ્સ પરચેસ કર્યો. સો 3,000ના 10% ગણો તો કેશ ડિસ્કાઉન્ટ 300 થયું. એનો મતલબ ચેક કેટલાનું પેમેન્ટ કર્યું હશે? 2,700. સો પેમેન્ટ સાઇડ, ઓકે, હાઉ ટુ રેકોર્ડ ધીસ ટ્રાન્ઝેક્શન કે બાય પરચેસ, ઓકે, 300 અને બેંકમાં 2,700.
જો ભૂલથી અય્યરનું નામ ન આવે, આમે અય્યરની યારે 36નો આંકડો છે જેઠાલાલને. ઓકે, સો વેન વી આર પરચેસિંગ goods by check, there is no need of writing party's name, okay, as it is cash purchase. Okay, date number 5, salary rupees 800, stationery 700, paid by check. As it is paid by check, payment side, okay, by salary and by stationery, in bank column 800 and 700, as the money is paid by check. Okay, chalo પછી date 7, goods of 6000 purchased from Babita at 10% trade discount. Okay, half of the amount paid by cash and balance amount is paid by check. So here 10% trade discount minus કરવાનું, it's not to be recorded. તો 6000 minus 10% એટલે 600 તમે માઇનસ કરો તો 5400નું પરચેસ કર્યું, એનું 50% એટલે કે 2700, હાફ અમાઉન્ટ is paid by cash and remaining half is paid by check. તો પેમેન્ટ સાઇડ ઉપર તમે જુઓ how it is recorded. by purchase, બરાબર, by purchase half amount in cash, half amount in bank. Discount, remember it's a trade discount, not cash discount, so no recording is to be done. Date number 9, okay, 4000 deposited in the bank. Now when we are depositing money in the bank, we know that it is a contra entry transaction. So contra entry transaction is recorded on both sides of cash book. તો રિસિપ્ટ સાઇડ બેંક કોલમમાં અને પેમેન્ટ સાઇડ કેશ કોલમમાં. તો રિસિપ્ટ સાઇડ તમે જુઓ 2 કેશ અને બેંકમાં 4000, અને પેમેન્ટ સાઇડ બાય બેંક કેશમાં 4000. બેંક બેલેન્સ ઇન્ક્રીઝિસ એન્ડ કેશ બેલેન્સ ડિક્રીઝિસ. એન્ડ વેન વી રેકોર્ડ ધીસ ટ્રાન્ઝેક્શન્સ વી હેવ ટુ રાઇટ LFમાં C. ઓકે, C સ્ટેન્ડ ફોર કોન્ટ્રા એન્ટ્રી ટ્રાન્ઝેક્શન. ઓકે, check of 6000 issued to Popatlal towards full settlement of account of 6050. Patrakar Popatlal, barabar, 6050 was payable and we issued a check of 6000. So 50 rupees is considered discount received. So the transaction is recorded on payment side by Popatlal account, barabar, 50 rupees in discount received and 6000 in bank column. Okay, chalo પછી date 12, Atmaram has given cash 6000, check 4000 which is deposited in bank towards amount payable of 10070. So 10070 was payable by Atmaram, that means it is our receivable. So he has given check 6000, sorry, cash 6000, check 4000. So difference 70 rupees is considered as a discount allowed to him. So the transaction is recorded on receipt side, date 12, to Atmaram, 70 rupees in discount column, cash column 6000 and bank column 4000 rupees. Okay, date 14, check of 5000 received from Sundar towards payment of an old debt which is deposited in bank. Okay, જેઠાલાલના ભાગ ખુલી ગયા કે સુંદરે એને ચેક આપ્યો, બરાબર છે. જનરલી સુંદર જે છે એ જેઠાલાલનું કરી જતો, આમાં એણે બનેવી સાહેબને ચેક આપ્યો કે હાલ્યો અમારા બાકીના પૈસા જે છે એ લઈ લો. તો ચેક ઇઝ રિસીવ્ડ વિચ ઇઝ ડિપોઝિટેડ ઇન બેંક, સો બેંક બેલેન્સ ઇઝ ઇન્ક્રીઝ. સો રિસિપ્ટ સાઇડ ડેટ 14 to Sundar and in bank column 5000 rupees. Okay, considering that our bank balance will increase. 19, okay, 3000 cash paid towards income tax of Jethalal. Now income tax is a personal expense. Now it is paid, that means it has to be recorded, but it is not a business expense. Personal expense, when it is paid, it is considered as drawing. So payment side by drawings, okay, remember payment side by drawings and 3000 in cash column. When there is no mention, that means it is paid by cash. Okay, next transaction,
28. Check of Sundar is dishonored. ઓકે, સુંદરનું કોઈ દિવસ જેઠાલાલને મળ્યું છે તો આજે મળે. એણે ચેક આપ્યો પણ બેલેન્સ ન રાખે બેંકની અંદર. સો ધ ચેક ઇઝ ડિસહોનર્ડ. તો વોટ વી હેવ ટુ ડુ કે અર્લિયર વી હેવ ઇન્ક્રીઝ આર બેલેન્સ. ઓકે, કન્સિડરિંગ દેટ ધ ચેક વિલ બી ઓનર્ડ, મળી જશે બરાબર, બટ હિયર ઇટ ઇઝ ડિસહોનર્ડ. સો વી હેવ ટુ ગીવ ધી ઓપોઝિટ ઇફેક્ટ. ઓપોઝિટ ઇફેક્ટ મીન્સ earlier we have considered this as a receipt, so now we have to consider this as a payment. So payment side ઉપર તમે જુઓ by Sundar and in bank column 5000, it is opposite than this transaction. આ 14 માં રિસિપ્ટ કર્યું તો એ 20 ની અંદર પેમેન્ટ સાઈડ લખી નાખ્યું બરાબર, because check is dishonored. Okay, now 22, 50 paisa dividend received from the receiver of Sundar. Now Sundar is declared insolvent. If you remember, general માં ટાઈપનું ટ્રાન્ઝેક્શન આવ્યું હતું કે 50 પૈસા ડિવિડન્ડ રિસીવ. That means if 1 rupee is receivable 50 પૈસા, તો સુંદર પાસેથી how much was receivable? 5000. તો 5000 ના 50% એટલે 2500 રૂપીસ મળ્યા. 2500 રૂપીસ નું જે છે એ બેડ ડેટ થયું. So here whatever we have received, only that we have to record. So receipt side to Sundar and in bank column 2500. Now why in bank column? If that is the question, the reason is this is a legal payment and it is always received through check. Okay. 28. Goods of 10,000 sold to Tipendra at 10% cash discount for 60% of the amount check received which is deposited and balance amount is received in cash. તો પહેલાં આપણે શું કરવાનું? 10,000 ના 10%, 1000 cash discount ના કોલમમાં લખી નાખવાનું as money is received. So to sales account, okay, to sales 1000 in cash discount allowed column. હવે 9000 જે વધ્યા એના 60% તમે કાઢો તો 5400 બેંકમાં અને બાકી 40% 3600 rupees in cash column. Okay, now last one which is very very important. After keeping cash on hand rupees 2000, remaining amount is deposited in bank. તો તમારે ઓન હેન્ડ 2000 રાખવાના અને બાકીના બેંકમાં ડિપોઝિટ કરવાના. તો એનું વર્કિંગ તમે કઈ રીતના કરશો જુઓ. તો સૌથી પહેલાં કેશમાં રિસિપ્ટ સાઈડનું ટોટલ કરો 19,600. 19,600 પેમેન્ટ સાઈડ ઉપર લખી નાખો. નાઉ 2,000 રૂપીસ વી હેવ ટુ કીપ ઓન હેન્ડ. તો 2,000 રૂપીસ બેલેન્સ કેરી ફોરવર્ડ લખી નાખો. પછી જે ડિફરન્સ તમે આવે જો 19,600 એમાંથી આ પેમેન્ટ માઇનસ કરો અને 2,000 માઇનસ કરો તો 7,900 રૂપીસનો ડિફરન્સ વધ્યો. This indicates 7,900 is deposited in bank. So when we deposit money in bank, it is a contra-entry transaction. So bank account debit to cash. So date 31 to cash account 7,900 and by bank account 7,900. Okay, receipt as well as payment side. So it's a contra-entry. So LF na column માં તમારે C લખી નાખવાનું બરાબર. So once the money is deposited in bank, પછી bank balance find out કરો. તો એમાં 28,800 receipt side is greater. તો same we will write on payment side. રિસિપ્ટમાંથી પેમેન્ટ તમે માઇનસ કરો તો 6,900 રૂપીસનો ડિફરન્સ નીકળો. દેટ ઇઝ કોલ્ડ ક્લોઝિંગ બેલેન્સ ઓફ બેંક. સો ક્લોઝિંગ કેશ બેલેન્સ 2,000 રૂપીસ મેન્ટેન કરવાની. ક્લોઝિંગ બેંક બેલેન્સ 6,900. This will be the opening balance for next month. And a discount allowed no total and a discount received no total, that we have to do separately. Okay student, so please practice this sum very well. There are many sums of 3 columnar cash book that you can practice from exercise. Okay, 2-3 sum તમે practice કરજો to get or to gain the confidence in this 3 columnar cash. Okay, chalo, thank you.